So ucinga ku-side lakho uphinde ubucingele ku-side lami. Uyazazi into endizenzayo mna ndizenza ngemigalelo. Still besinohlala phansi mama kulona unyaka ugalela ucinga ukwenza ntoni. Yazi mama bendirhalela ukuthi kule camera yam mhlawumbi iyile mali. Angeke uze ukwazi ufikelela na. Yebo into enjalo. Nam ndiyakwazi ukuthatha intweni. Kwinto endizenzayo mna andibophelekanga ngoba ndifoselekile ukuthi kumele ndenzile. Xa ndiyazi ukuthi imali yami itshone phi mna ndicovered. Kufana naxa ndithi Luyanda namali. Ndiqhela usho kuwe ndithi Luyanda imali anayo kodwa ndiyayazi iyephi. And andifuna umuntu ozandomba. Yebo into enjalo. Imali endingayifuni imali ethi lahlekile. Lahle kanjani imali? Yabona. Kungcono ntoni xa ndiyazi uba mna ndigalelelwe uLuyanda une-10,000 ayijonge kum ukuze afumane ikhamera. Azokwazi uzama okunye. Ayikho mntana mntu uzayithola yonke. Ayikho. Ndibuye mna ndike ngoku ndingene ngapha nangapha. uLuyanda ungenwe ngumoya. Ube umoya wakhona lo moya orongo. Upressurize uLuyanda kolo hambo ukuze kufumaneke lo wam ongadingekiyo. Uyabona uba ndiziluma ndizilahla. Yini mina ndenza? Ndenzeni? Question is funeral. Inino i-3 mna ndinani mna ndikhona ndikwi-funeral no-i-3. Kukona mna besiza ke ndivula i-Nedbank. Then ndizofaka le 3 enini aba badala. La bantwana bona bazokulwane bam bakhona kula mafuneral wam. Aba bancinci. Uyabona. Andithi nami ndilungiselela ukuthi ndikwazi ufikelela emalini. Esikhathini yona into konalento ukuthi hayithi ndizavula i-Nedbank. Ndikwazi ufaka nodumisa nogosi. Ansafaka bantwana ke ngoku abazukulwane bami ukubona. Ngesekhe empilo nezanto azenzeki ngoba ngicinga ngoba ndithi ka ngicinga enye into kuvele enye fune iphinde ingqondo yami ibe kulanto. Uyabona. Uthi yakubuza uBrithemba. Yes umvile. Ithi makakhipha la ngiyeza isikhe sami sikum. Busy. Uyabona. Zininzi izinto mntana. Nama challenges maninzi. Uyabona. Ujonga abantu ubale nabantu abangakuyo kuhambo lakho. Uphinde ujonge nabantu abavuma ngoba bengena choice ngoba mnamnikazi ohambo kumele ndithathe. Abantu abafana nami. Dikhinto ngaphandle ndiziye. Zifake. Ngabantu uzondela ucoba. ngabantu abafana nami abo. Ndiyalamkela uhambo lakho ngoba wena userious ngalo. Ndinokodwa. Uyayibona? Hayi ncam. Ndiyalamkela hayi ncam. Uyayibona? Andizuthi decide ngokumalanga akekho. Andizawuthi ngoba ndithetha ngoku ndithi hayi ke decide. Udecide yini ngoku? So decidile ngokuqedile. Uyabona? Ayikho into yaziyenze wedwa ungasebenzi. Uyathanda uthanda imele sihlanganise inhloko. Ungaba nayo i-degree nayo noba zingaphi noba ziyi-20 kodwa awuzukodwa nami namuntu ebezala wena. Konina sisikole. Mandifuna into mna ndithoba umoya. Ndiyazi into ethile ezayithola ngexesha elithile ngoba kumele ndenze umahlanganisa. Then ndifike pha. Uyabona? Kumele nje manje kule ndawo kumele ndifike kula mnyango wala fridge. Kodwa ukufika kwami kula fridge ayikho ukuthi khwaphuphu ndiyofika. Funeke ndenze indlela yokuthi ndifike kula fridge. Ndiyafika Luyanda. Iyayazi loo nto leyo. Apha ndifuna ufika khona ndiyafika. Why? Ufikelela kule nto ufikelela kuyo. Uyabona? Mama yaza amakhamera athi. Uyabona? Ngoba kukho into ongeke uzukwazi ukuxolela kuyo. Kwenzeke ngoba ungumntana nawe zonetshabo nazo obvious. Uyabona? Uhambo uhamba lakho libe right. Awusawujonga uba kune-income. Uyabona? Uthola ukuthi ne-income ayizindle ngendlela ubuyicinga ngayo still uzakwenzani. Yephi into ozayicinga ukuthi ndisacrifice kangaka kodwa nanku into usuzayo. Yakho amafuthi akwazi ukuxolela. Uyabona? Awukwazi ukuxolela ndoda.
ngoba i-sacrifice uyenzile. I-sacrifice impilo siyayazi khona ya-sacrifice yabo. Kodwa uma usacrifice cinga ngapha nangapha. Unomama unabantwana. Kwi-sacrifice uyithathayo. Xa ndithatha le sacrifice kanene umama uzawuthina abantwana bambona. And ekhadi lithola ithuba loba ndisapotha abantwana bami. Yeba? Ewe thina sikhona family as njengomama wakho. And banayo indlela abangangcwaba ngayo. Thina ngabantwana bami. Awukho kumaqoli. Hayi bona umtaris. Awukuthe makazoreport uba ndithini ke. Kwenze njani nantombi? Cela kumaqoli nakho. Nzoba ndithula nangazezindini indlela obuthethe ngayo ndakubona futhi ukhathazekile and kwiintetho zakho ndibonile ukuthi hayi awuzuba rayithi vele from ekuqaleni. That's why ndaqomba mandibize uLuyanda azozivela ngokwakhe Mnandi. ngoba xa ususho usithi is either ubulala yena okanye wena. Ileta kaloku ndishoyo vele ndithi i-sacrifice yakhe yethu soyichuma. Xa kuphuma umphefumlo kaLuyanda ngeke ndithi yeke. Mhlawumbi singancwetshwa zobabili. Beyiqaphela. Xa kungcwatywa mna futhi uLuyanda ngathi kanene umamelele ephandini. Uzawuphinde yena la sacrifice ebeyenza iphelele phi? Besaybe ndibona ukuthi azozivela yena. Kaloku funeka sibhekeni madoda sijonge. Ekugqibeleni ukufa kukhona uyabona. Akho mntu urhalela uba angafa in time okanye before elo xesha kodwa kuyenzeka sazi uyabona. Kunabantwana apha abancinci bangenawo unina. IKristu nokwesifika isikhathi funeka umazi uba 14 ne-15 uyakwazi uba ngazamisa ipapa. If uba kuthiwa alright gogo uba ngaba kuthiwa wena mhlawumbi awukhuphangelo enikhe kwazi uzamisa ipapa abatye noCovid. Ubuza abantwana ungenza njani? Kumele wena mhlawumbi futhi uye kujobhu zakho for abantwana. Andikho mna uzakwenza njani? Uzaqala kuzabele bani? Islogan secaweni kuyo ke sithi kancinci kancinci. uLuyanda into ayifunayo kumele abe uzayifumana ngoba sihlale phansi njengoba sihlangane ngamehlo. Eklisti camera ndifuna imali so. Xa ngaba imali ikhona mhlawumbe mama ngeplan uxhela uzeza ndicela. Into ebalekile yileyo. Akwakuhla kwesithunzi nesidima. Uyayibona? Umela khalephi. Leyazi uLuyanda da sacrifice mina into xa ndiyifunayo. Ndiyifumane futhi. Uyabo siyalala singatyanga okanye sitye loo nto besingarhaleli uyitya ngenxa ye-sacrifice endiyenzayo ngoba nesizathu soba silale singatyanga okanye sitye loo nto engacecanga ndiyasazi isizathu qha andizuma ngaso andizithi umntanam kunjena ngoba kaloku wena uninde esikolweni asizo-understanda ngokufana uyayibona hlele ke ndiyazi kanjani ukuhlala phantsi kuthethwe ayonto eqaqambayo kunokube nesigqibo sakho wedwa. Ekugqibeleni kwakuthi ingxaki khona kuzawuthiwa unonina nabantakwabo bebesithini bona. Uyabona? Unonina nabantakwabo bebemeke ephuma besithini bona. Uyabona? Yabo masitili kusahlela ngabana amazinyo amhlophe bazawuhleka bazothula ukusuka phansi ukhulisa until side silingana ndithi ngosiyalingana ezinam ndingisizwe nomdala uyabona akange kube lula khange kube ipapa nenyama ndivile so kumele ndithi ngonto ingaka ndithi ewe was right. Ngithengise ngomzimba alikhulisa nini fanke ithi saphisa ngento enayo asange ayasange
uluya ndiyayazi banyameni manje ndibashiya noba kundawo uzawuthi ngokaka akhohlwe yiloo nto khohlwa kanjani lokufika lena ufika kulo lesasivele yamalizuvela ngepressure nayo kana malizuvela ngepressure nayo yabe inhlupheko xa kumele uyivile kumele uyive akho mntu bevele wanyibe otyibilike ebhotolweni wena bhuti bakhona abantu abatyibilike ebhotolweni kodwa abazange bazibona sebetyibilika ebhotolweni uqale kwenyuka kwabuye kwehla sacrifice yakho yenzayo mhlawumbi bekusemaphethelweni woba uyadlula ebunzimeni why thini ukuvenda kuthiwa ziyathwala kuthiwe ncama umntana akho khona uzofumana le nto nayo ufumane le nto oyifunayo asiyamkeli sonke loo ntetho etshoyo yoba kumele xa kumele ndibe nobunewunewu ndibe nendikhupha omnye umntanami hayi asivumelani naloo ntetho sonke bakhona abantu abakwazi uyincama amncame ngokamzeleyo athi ngcono nimthathe nako kuthiwe mnqumle ngokwakho andinothatha ibhozo ndiphose kuwe ngoba ndakuva kandikuzalayo akunozuke kube lula uba ndisuke ndizathi xhasa ibhoso ndikukwase ayikho wamyeka yena unina waphuma esithini hayi ke ngoku nabo ke sebezoza lesinye isidumbu futhi ngaba banantoni ke kule game uyayibona jonga ngapha nangapha indlela yempumelelweni ayopapa and face kunzima mntanam akho lula hayi kakho kunzima futhi akho lula xa ubuyele emva ekolukeni kwenu wawupenekela ukoluka nosibenga wena ndabe sithi emntanam nayo enye iplani endinayo ngoku kungoba nangoko ndandisazi into yoba kwinto ejongene nam ndixhasa ndizombelela xa kumele nina nibe ngoku nixhasa mna uba ye umama wazama ngathi kusuke uphume wena uyosacrifice ngawe uyabona ngala mathambo ukuthi akayingcotyiwe lawo la wam ukuthi ayashukuma ngoba kaloku akalelanga ngepeace khawujonge le phobias nosibuza maphisa one nesumntu opha ngeke ngani ngikwazi into ezinye ngiyazitya nakusasa kude akekho labadla nawo umhle lapha endlini kwawena hayi nali iskim sam ngalo wena abanye is too much urasti uvulile yena nje manqina tyana kuthiwa uvalile oh hayi kuthiwa uvalile hayi too much labadla ngeke ngikwazi lo mna uvala ke ndizaba ndedwa kumele ndifake abafana phelela nawe futhi ndiphelela iphelele na hawu phelela naliya ndiqale nafuna ukukhatha bendivuma ngoba ndingenatshoyisi kodwa ma uthethe ngefuneral ngoku funeke neefuneral zethu ziqonde izimo zithini hayi ulibeka kwenye ulawuthi ke ngoku okanye komnye umuda ndasi loo nto yiyo yaba izolo bendisekliniki bendijongene nonesi ekuthiwa meranda apha emehlweni enantlokuhlakulesibusizulu ndimkhuza ndithi meranda kanti usesekhona rhawa usijimisa usithi amadulu phezulu simithi bendijongene naye sayigwadla leyo yadlula wathi kanti mama uzokwenzayo ndasibeka isitori wathi ndiza kutsheka yonke into mama then emva koko sibuye sibone uba sithini
Wancheck i-AIDS, check iswekile, wancheck high blood, akabonanga next. Ndathi Miranda yini le ndinayo? Ewe ndiyazazi nenhliziyo kodwa kukho lento enyubelezayo. Wathi uMiranda zizimbo zale sesifo senhliziyo onaso. Sisezikwe nje. Wabe wathi yazi wena mama. Yona sasamqhelekiswa. Asifuna ukuvuye, asifuna ukhathazeke. Ene ezi zinto ubhekene nazo zombili. Kumele kadibone umuntu enamgcina kudala njabule kwemandi. Xa ngaba kunento engikhathazile kumele ngikhathazeke uyayibona. Still ndisabeka ubomi bami engcupheni. Uyabona. So yona nto ndithi ke mandingabekwa umntanam engcupheni esevele ndikuyo. Uyabona. Ibe ngathi uthi wena usesengcupheni kakade sengamxeke. Ithini yona? Kuyaqaphela asinaso isizinzo soba sithi nithi nine ekhaya kulapha ukubona. Ndilungisa ikhaya ndizokwazi ukuphuma kakuhle ndisiya kweyami indawo. Niqale nithi kusekhaya ngoba ngumzi kamama lo. Still laa ndawo endiyirunywayo angeke ze niyibange. Uyayibona into enjalo. Ndilungiselela isayidi lam nempilo kwelicala lasekhaya. Mandiphuma apho kumele ndingene kule ndawo ndiyazi uba likhaya labantwana bam. Ebazawuthi noba abandawo ndicathi xa beva ubunzima athi umama naku kwakhe. Akekho omnye umuntu ozamthetha kukwamama ke apho. Uyayibona ke ngoku. Namantwana esithetha ngabo abazukulwane hle basho bayazi bekhaya kula. Xa nobashiya njengoku bazathi kuphi kokwabo. Benabayo. Ifamily yam ijonga ufumana into endizanayo. Balwa ngento endizanayo. Uba ndishiya komnyele embombozi nomnye yakhala ukuthi endingayishiyi kum. Xa ndishiya le nomnye yakhala ushiye kum. Uyayibona? Into exela into babona abantwana bam bangantanda bayomaphi kusimo esinjalo. Ngoba abantu ababonakali ngokathi bangakholisela abantwana. Ababonakali. Ababonakali uxolele. Yeke babakholisa abantwana. Ngabantwana nje abezizisulu nje cha. Enekakhulu nendoda ngoba kanatsho isilo kule 13 isisimo uyabona uCovid uyakhothoza. Impilo. Xa ngathi kumuntu ombuza kwathi into leza hayi ngizama impilo. Beyibona? Hayi kanjalo. Bayenza lonto kodwa kufuneka kuthiwe uzama impilo kodwa ngale ekhaya lakhe. Ukhushwa bushushu endlini. Kodwa uthi pha ngaphandle ngizama impilo phofa kanale ngatyanga. Yebo. Hayi wena. Yona uphathisa wena imali mantomela. Ungayiwisi yima kukho nto naphi yini? Imali. Ipendi ipiyona. Khona manje. Le mali ingenile ependi. Uyifake ingawi iyophuma ezazi. Ndiyabonga ke mntana uvile umxelele ugogo. Wethu ngomabhizinisi. Hoye khala kumezile kaphezulu ukushushu. Ngiyazika. Hayi sesisikele. Oh hayi mntana. Ngikho ngiyithanda. Yali nethanda. Elingasuke lihleke nangazi ixesha. Ithanda lona. Esigangeni, bayophila esigangeni. Bawolanda uDothi kabo. Njengobasekunja apha ngaphandle bayolanda omnye amaKristu. Ngokuqinisekileyo. Hayi kwale ndaba yena esigangeni. Inekhadi lami eligreen engihola ngale grant. Ne-insurance.
baya kubo nabantwana still boyi-3 bathatha abantwana bakholayo kuphela and iphethe yakhona i-andiholati I feel like it's in your hands. hayi naye angazigwidi ngoba aziqandule inhloko athathe isikhathi sakhe kodwa-ke angazi njani ngoba naye akasenasikhathi uzothatha isikhathi sakhe njani makagoduke lo makahambe ubhadle kakhulu lowo makahambe ome uthengo utengamavela Yo, Maxoli. Khaye ndiyicine ke le nto uba like fikelela kule ndawo izawufikelela kule ndawo ekuyo ngoku. Ngoba ke ikhona indlela endiye ndaba selfish ngayo. Ngoba ndicingele mna nangendlela mna endizame ngayo mhlawumbi ukulwa nenhlupheko yethu. yeah Yabo? yebo kanjani umdyarha besesebhizi ngayo ntetha Ngifuna nje into ezilapha phakathi endivayo. or amnika isikhiya Bamba-ke ndoda. Ngoba njengonyana wakho omdala iluxanduva lwam into yokuba nditshintshe isimo. Mininzi iminyaka ndizama emisebenzini, sendiwufumene umsebenzi orayithi ongathi uzoza nento ebhadlileyo, kwenzeka izinto ndigxothwe, ndizame nakwizinto endizaziyo, izinto zama-IT ingade kuvuke nto. okay Olu hambo andiluthathi ngoba ndincamile ngam, or ngoba ndifuna ukuzisa intlungu apha endlini. Baninzi abantu abalithathayo. Akho nto endiyithembileyo nam xa ndiluthatha. Kodwa ndiyafuna ukukhawulelana nemithandazo yakho, ngoba kumelanga sithandaze nje sihlale singazi nto. Licebo endize nalo, and apho ndiyimoshe khona ndizilungiselele mna, ndimozicingeleyo ukuba kolwam endiluthathayo ndingafika e-Eastern Cape okanye ndingangafiki. Emotionally ndilungele na uba ngaba makube ndingalishiyo. Andikulungelanga oko. That is why ndiye ndaba namalungiselelo wokuba ukukhalkuleyitha uba ngelanga ndizohamba ixesha elingakanani, ndizawuleqa uba ngaba mandilala endaweni enjani, ndazama nezinto zolala nendlela yoba ndikwazi uhambe ndithetha nani endleleni, ukubonisa uba ndindawoni ndiphi. So andiyicinganga to a point where ndizofaka mhlawumbi nendlela wena ekulimaza ngayo.
ayibhadlanga nje kwaye selfish kwaye into yokuba mhlawumbi ndithi ngoku into ezawundiqinisa inye kukwazi uba ngaba wena uqinisekile uba ngaba ndizawufika phaya kuba nam ndizobe ndisenzela loo nto. Noba ndilifumenanga lonke uncedo endiludingayo, ziyadura ii-cameras esisebenza ngazo ngoku, ezidura nyhani and nyaka nanyaka ziyatshintsha. Enye into ke yenza uba ngaba sometimes ungafumani nama-customers indaba yequality yecamera oyisebenzisayo, because sekunabantu abakushiyile. Uyawabona kambe thina ecaweni ethu sisebenzisa wona, kufana nokuthi akurhadebe uyaphuma uphuma nekhemera ethile, uyabona ezawusebenza kuloo ndawo kuyo, uyabona. Uyabona ubone ukuthi le ephumayo and uyi-one umfana aphuma naye kumele ke ephuma aphume naye uyaphesheya uyaphi, uyabona. So utsho ukuthi yiyona khemera ezihamba inezithombe ezivelayo, kuba kaloku andithi thina sipressurize ngobukela i-TV lapha ekhona simbone phaa yonke into nje kakuhle, ayikho nje into engathi even impukane uyayibona, akukho nto kuthiwa ithi sithe okanye kuthiwe hey veze emnyama. Ndizama ukunqinelana nawe ke kule nto utsho yamakhemera shiyanayo nangendlela adura ngakhona, apho ndiyakunqinela, uyabona, ndiyakunqinela apho, uyabona. Kodwa ngoku kodwa ithole page kakhulu. Oh, and uqala undinika ndimenzela ndizamazi namhlanje zezenzela. So mna xa bendicela udadewethu uba ajonge i-funeral policies zakho, andicinganga uba mhlawumbi uzawukubonisa, because uba ngaba nam mhlawumbi bendifuna uyazi ngendivele ndakubuza. And unobangela ukuba ndizazi uba ngabe i-ID number yam irongo phaa kwii-policies zakho, then basasike sapeyinta apha endlini, so ndawabona amaphepha zabe ziveliwe. Yabo. And kuyafuneka unosibuzisa ndifakele yazi kwasefowunini le yam mhlawumbi ndinazo le ID number, ngoba yaye yenye into evike inditsalisa inzima ngelinye ixesha, noba into sekumele ndiyenze ngoku andikwazi uyenza ngoku, uyabona. So khange ndicinge nyhani ngale ndlela le yokuba mhlawumbi nayo uphenikile xa eyifunda and akakabikho ready nosibusiso vele for ukureceiva nokuva izinto ezikanje. Kodwa ke naphi na nalapho ndicela khona i-sponsors naphi abantu bakhona mhlawumbi xa besenza i-research like iqinileyo ngam bebezogqibela befind out ukuba bekalapsile, mhlawumbi beka-behind nakuma-policies and stuff, meaning bekangekho ready for uhambo oluso, but naye wanyanzela, yabo. So that is why bendifuna uyazi uba in case kwenzeka anything, because even if undihlela apha endlini mhlawumbi kungafika abafana besazi bani namakhemera bazogqekeza bazithatha sikho safe kwalapha eyadini. So uThixo xa evuma uzovuma, kodwa umthandazo wam nam okokoko ngokuba mandiyofika e-Eastern Cape, and then kuthi uba ngaba kuyatyhileka or akutyhileki kube ndizamile, because yeyona nto ezawuba nzima. Angeke ndikwazi ke ngoku uzixolela uba ngaba mhlawumbi ndiyastopa, because ndizawuhlala ndizibuza oko xa sisokola uba what if ndihambile and then izinto zatshintsha endlini. Ndizilungiselela uhambo lwam luzawuthatha inyanga yonke, ngoba xa bendicalculate ama-kilometers ukusuka apha endlini straight ukuyofika kwelaa wolo lise-Elliot Eastern Cape
783 kilometers. Ndayicalculate uba xa ndiyihamba nge-20 days ndizawuthatha ixesha elingakanani, like mele ndihamba ama-kilometers amangaphi ngelanga. Zindlela zoba mhlawumbi ndibe safe uba umzimba wam ungathatha uhambo olungakanani for uba ndiphumle. Kafumaniseka uba xa ndihamba i-20 days ndizawuthatha, kuzomele ndihambe around 56 kilometers ngelanga. Into engangokusuka apha mhlawumbi ukusondela ePitori leyo angeke ndikwazi. Kuzomele ndihambe ndikhempe, ndiphumle, ndilale, yabo, and then phinde ndithathe uhambo. So ndacalculate uba mhlawumbi xa ndingahamba maybe 30 kilometers ngelanga at least, ndiyazi uba mhlawumbi ndizophumla kayi-2 or kayi-3, and then ebusuku sofumana indawo esafe yolala, ndizohamba ebusuku ndiyalala, and then xa kuphuma ilanga kusasekuseni ndiyavuka ndiqhubeka ngohambo. Ukuzama ukulungiselela uba ndifike phaya, because into ebalulekileyo yokuba mandifike phaya, and ukufika kwam phayana kukuba mandizilungiselele uba ngaba ndibe safe. So ndiwenzile amalungiselelo anjalo, and ndiyawazi ukuba nawo awekho enough uba mhlawumbi angaxolisa intliziyo yakho. Hey, andiyazi. Yona luyaga xa zinje i-common case if xa kuthiwa secase common case, Yeah. common case, Molweni. kodwa ke kumele sifike apho sifikelele khona, and kumele ndikubonise nalapho ungakangabona khona kwasekuqaleni, yabona. Ngoba nako ke ndifonele noSibenga, yazi noSibenga ndafika kuye into esimpule baye hayi mama kaloku izinto wena ngeke uzi-understand into eseyikhona kwathini into ezinjalo, wena hayi relaxa nje wena ube right, yayibona. Ndafika nayo le ndaba yithatha lula, yabona. Ndithi yona ndiye ndazama uyamkela ekuqaleni qha ingathi uba ingayitholanga le question, yeyona ingathi ngende ndahlala ndidum kanjalo, sendidlala kulaa mntana zoba yawo umntana muphumiliki ngokuphela, yabona. So nxa ine-funeral indiyazini buyisele emva kwi-funeral esuka kuyo, yabona. Ndithi heyi umntana ndikhumbuzeni into, uba nyani ingaze ihambe ifikele apho ndingaze kukhale kuve bani, uyayibona mos. Ndingumntu, uyabona, kumele into yayike yandehlela ndiyicinge vele, and andikho ready ukuthi ndifumane eso simo ndandisendisuka kuso, andikho ready for sona, uyayibona. Yabona ngoku siwagadle kanje kufuneke futhi okay. Yebo bese Molweni mama. yebo Siyaphila. siyaphila kanjani. Uyayitshaja noma uyayitshaja? Ndiyayitshaja, charge ifowuni. Oh, I-power bank le. oh, Ndithenge i-power bank for uba endleleni xa mhlawumbi ndingekho segaraji or ndingekho setown, apho ndizawukwazi utshaja khona for uba ndihlale ndifumaneka. oh. Ndiyazi uba ndine-power bank, so yile yombane khona neyesola. Ndiyazi uba ngaleyo, because le yombane ndiyithestile i-strong uba ifowuni yam ingayigcwalisa kayi-2 Oh, before kube mhlawumbi ibhetri layo lingaphantsi ko-50%, meaning ndingatshaja kayi-3 kayi-4. And then le yelanga ke izawuloko iboosta yona le uba ihlala igcwele, because yona itshaje elangeni mandiloke ndihamba vela apha endleleni. Yabo. okay. Khona ke ngoku njengoba isimo sinje uphinde kuloo ndlela uhamba usitya ntoni ke? Hayi, iplani yokutya ke okwangoku ayikakaveli.
akwangoku. ngoba noba ukuthi awuzowusika sisikhaftini kuloo ndawo ungayithi kuyo negaraji Negaraji ufumane lo ma-fruits ufumane loo nto uyifumanayo namanzi ya. amanzi Mhlawumbi yazi Maxoli, umsebenzi wami uyafana nowabanye abantu, like njengoba sibaninzi sisebenza ngama-camera, i-competition like i-tight ngalendlela yokuba wonke umuntu i-content creator yabo, and abantu bafocusa kwezinto ezitrendayo and stuff, balibala uba mhlawumbi izintoni ezibalulekileyo, because noma ujonga kuma-social medias nani uhlala uziva izitori zabantu abadumileyo and abadume ngezinto ezingekho right, but because ngabantu abapublic xa kuthethwa ngabo wonke umuntu ufuna uvuba ngabakuthwana yabo, to a point where even nobujonga mhlawumbi usuka kwenye community ujonga okay ngike ndahlala eSoweto, but xa ndiseSoweto ndisithi ndibuye eThokoza bibathi bayayoyika iThokoza abantu because iThokoza dangerous and stuff, because abahlali apha and izitori ezithethwayo apha zichaza izitori zabantu abarongo. So irole yami umniphaya ekudiscovering izistories ezi-right ezi-boost ama-communities ezi-expose namatalento abantwana abakwi-communities abongabonakaliyo, because one of the things ezenza abanye abantu bangaba bamaphumelele ebomini kuya ngokuthi wazi bani awazi bani yabo. Sometimes noba kunomfana udlala ibhola oyidlala kakhulu, but if ever akanabhuti onemali or onalo power nayo mhlawumbe azokwazi ukuyenza, even if ngumuntu oqashayo kwi-Sundowns or scout ama-players to say ngicela ujonge le ntwana, akangeka mnake because akho nto mhlawumbi ayaziyo uba ngabe ubaluleke ngayo kulo muntu loyo. So mna ndiza ne-platform e-expose lonke italente for ba like sikwazi ukuphuma kule nto le. I-education has turned into a joke ngoku, because noba ungayo esikolweni uthini awufumani imisebenzi yabo, and kuma-companies abantu baqashwe because bangene ngama-back doors, abanye abaqualify nokuqualifya for ezo zipani, yet kuyasetyenzwa angene ngokwefemeli mhlawumbi kuba seyiphakathi. Yeah. So into esiyenzayo nathi like up silulutsha silwa loo nto leyo, like sinqola nje ngayo, akho mntu ozawuza notshintsho oza nesolution yabo. So that's why ndiza ne-platform kanje uba like sivele ukuba ngamhlawumbi ingingqi yethu okanye i-country yethu ayidumanga ngezinto ezimbi ezivezwayo kuphela, zikhona nezinye izinto ezinhle yabo. So that is why ndiyazi uba okay i-content yam mna yohluke ngale ndlela, qha ke ngoku into endiyidingayo yi-boost yokuba abantu bayibone. ukhona lo bekwatrenda gqithi etheksi amakota umbonile yabo. watrenda strong abantu bembooster futhi ngoba akakhange abe ngulamntana owenza izigigaba thina ungumfana naye. Yeah. Uphile la mpilo yothengisa estradweni uyabona, ezakota sifake epheyileni uyabona. So nayo leya into abantu bayibona into ebalulekileyo uyabona. Yeah. So bakhona abantu ke ngokabamxhasayo uyabona, abanye uthola ukuthi ke ngokuthola ne-container ke ngokuzovela ahlale ke ngozizi uyabona. Yeah. So mna njengoba ndiyenza like nokufumana nama calls, ufumana isiba mhlawumbi kuseSoweto abantu bayanicela sicela uzosipromothela i-tournament yethu nani, because i-following seyakhula ku-YouTube nako-TikTok yabo, sicela uzosipromothela i-tournament yethu. Ufumaniseka uba andikwazi uya because andinat-means zoba mandiye phaya, and nama ndisebenzi iyahasile endihasila ngayo le nto yale camera yabo. And kenye into right ke ngale camera le nto andihasili ngayo because amacebo aphelile kwazi kwathini, ndisekoneni, ndiyayithanda le nto endiyenzayo ngenhliziyo yami yonke. That's why ezinye ii-projects ndiye ndixa ndisiya kuzo ndingagcini noba ndibhatalwe on 10, but ndibulela leya opportunity yokuba
kunomuntu ondirecognizeyo uba ngaba ndenza into eso, because I know once ndayosebenza kule project abantu abayi-100 or abayi-50 abatsha bazoyilandela i-channel yam, kanjalo ndiyakhula. And xa ndisendikhula ndine-demand yoba like nabantu abanimamelayo kuzoba easy ukuchaza zonke ezi stories ezi, because ndilandela nama-organizations mawasenza izinto ezintle. If bandivumela uba ngaba ndingene ndishute, ndiyangena ndishute. So for umsebenzi endiwenzayo yona ndiyawuthanda mama Shem, like ndiyawuthanda to a point. That's why nze ndizama uba nawo makundenzele i-income ke ndibe stable, ndingathi ndisenza wona ndibe ndibhizi ndizama amadoko ngapha ndidivide i-attention. Yabo, but man andicinganga uba izosilimaza kanje le nto leyo. Xa ngona usewaphile ngokuvelana nenye point, mhlawumbi if bebeningayivanga ngengakhange kuba nazo ezi comment, uyabona, i-comment before, uyabona, hayi ukuthi beningakhomentanga ngoba bezinto ndizithetha beziflashile, bezingaflashanga, uyabona, bezingaflashanga. Xa ewe vele siphilela ukufa kodwa akumelanga si-understand uba kumele sikujonge.